Gardez en tête ces accords harmonieux et ces rythmes endiablés. C'est l'heure de la chronique de Georges, qui fait aujourd'hui le pont entre poésie et musique. C'est parti. Étonnante, perspicace, amusante, actuelle, les chroniques de curiosité. Salut auditrices, auditeurs. Selon la norme ISO 8601, c'est vendredi et Georges vous régale d'un peu de poésie. Aujourd'hui, je voudrais te parler de musique, aspect fondamental du travail poétique. Dans un monde rempli d'instruments merveilleux, du piano rugissant au violon langoureux, des roulis de guitare aux percussions qui claquent, il en est un si beau qu'il met mon cœur en vrac. C'est la voix. Ce moment où tu rencontres un être, où tu es face à elle ou à lui, et peut-être, à ces tout premiers mots, ton oreille frissonne. Une nouvelle voix, unique, qui résonne. La musique, d'abord, se cambre dans les livres. Auditrice, auditeur, tu as bien dû le vivre. Ces moments suspendus où, pendant ta lecture, dévorant un roman d'amour ou d'aventure, la mélodie des mots bouillonne dans ta tête. C'est une effervescence inouïe, une fête. Tu ne sais plus rien d'autre que ce que tes yeux lisent. Dans les phrases couchées, tu sens presque la brise. Le sang ou le torrent qui coule, tu y es. Car le chant de la langue a su t'émerveiller. Mais c'est le premier pas. Après bien des lectures, tu te lasses parfois de la littérature. Ces écrivains bavards, alignant des concepts, des maximes pompeuses, racolant des préceptes. Sous tes yeux, tout est mou, mal foutu, de traviole. Et puis la poésie arrive, et tu t'envoles. Car oui, la poésie, c'est d'abord la musique. C'est chercher le bon mot, le beau mot, totémique. C'est préférer chercher 1 heure pour une phrase, plutôt que dérouler 18 réflexions nazes. C'est savourer le son quand il percute l'air. C'est tâtonner, fouiller et ramper dans la terre pour tenter de trouver un mot un peu vivant. Parfois c'est un lombric et parfois un titan. Lorsque tu veux rimer, ne choisis pas ta rime. C'est elle comme un bateau à un port qui s'arrime, pour un instant fugace et qui déjà repart. N'enferme pas les sons derrière des remparts. D'ailleurs, c'est le moment de la métamorphose. Tu as écrit ta poésie, ou bien ta prose, elle est en noir et blanc sur la feuille, docile. Il te reste un honneur, et le plus difficile. Prends-la entre tes dents et dis-la, sans mentir. Sans monter de ton torse l'élan de ce désir, quand tes mains et tes yeux et ta langue s'animent, quand tu es délicat, ou bien que tu abîmes, quand tu caresses, tapes ou malaxes les mots. Il n'en est pas de beau, de moche ou de normaux. Il n'y a qu'un désir, celui de la musique. Soit ton chant, éthéré, bizarre ou frénétique. Au fond, voilà pour toi ce que mon cœur me dit. Dans ta prison de chair valsent des mélodies. Tu les sens au réveil parfois, quand tout est doux. Quand la vie fait du bien, quand l'amour a du goût. Tu les sens quand le monde autour de toi fait mal, quand maladie et mort lézardent ton moral, quand dans cet univers immense tu frissonnes. La poésie est là pour ça, pour que résonnent ces milliers de voix gigotant dans le noir. Oui, voilà la raison qui m'a mené ce soir à te lire cela sur Prune encore une fois. La poésie nous lie, toi qui m'écoutes et moi. Nous créons une danse, un corps à corps unique. Sans savoir mon visage, tu entends ma musique. Merci Georges pour cette chronique.